Sì, zitta, zitta, zitta e non farti sentire se non ti scamano, non parlare, non farti scamare, zitta, zitta, no, devi far piano se non ti sentono, devi stare nascosta, No, non devi parlare se non ti sentono, fai piano, sei incognito, non ti devono vedere né sentire, ma così mi sentono.